down by fire did not tell its story more plainly than did this valley. Mae rhewlif yn ffurfio fel arfer pan mae yna bant neu dyffryn, mae'n dechrau bwrw eira yna. Mae rhaid i'r tymeredd fod yn oer yn amlwg, a dyn mae'n bwrw eira yn gyson tan mae rhew yn ffurfio. Mae rhew yn ffurfio wedyn wrth i'r eira gywasgu i wneud lwmpyn neu floc mawr o rew. Wedyn mae rhewlif, mae'n tyfu yn hytrach na symud. Mae'n rhoi yr argraff i fod o'n symud oherwydd bod o'n tyfu o'r cefn. A dyna beth sy'n digwydd. Wrth i'r rhew symud lawr mynydd, mae'n rhewi a dadmar a mae'n cloi cerig a creigiau fewn yno fo cyn bod o'n symud eto. Mae hynny wedyn yn creu y broses o plicio, a wedyn mae'r defnydd wedyn yn cael ei ailgylchu o fewn y rhewlif. Pan fydd yr ardal yn cnesu eto, wedyn mae'r rhewlif yn cilio ac yn dyddodi, a dyn efo'r dyddodion, da ni'n cael y Mariana. A hefyd wrth iddo ddadmar, da ni'n cael y cerig a wahanol feintiau yn cael ei gollwng ar hyd y tir. Pa mor bell mae'r cerig yna'n cael ei cario wedyn yn dibynnu ar faint rhewlif, ac am ba mor hir mae'n ddigon oer i gynnal y rhewlif yna. Rhinweddau da ni efo yn y tir wedyn ydy'r dyffryn rhewlifol, cymoedd crog, lle mae'r rhewlif wedi torri blaen y cwm dŵr traddodiadol, a mae gennym ni Roche Moutons fel gennym ni enghraifft wych o'n Nant Francon. Wedyn, pan mae rhewlifod yn cyrraedd y môr neu ryw i derfyn, da ni'n cael y cymysgedd yma o bridd a gwahanol gerig fel arfer yn cael ei alw'n tyl.